Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu teman mancing saya datang dari Malaysia. Dan ini Pak Jerry. Mana Pak? Sudah dapat? Lagi nyangkut. Lagi nyangkut. Putus. Nah, alhamdulillah dapat rezeki baru katanya. Oke. Bapak gimana Pak? Belum ada respon dari ikan di bawah. Oh, tiga Bang. Enggak, cacing. Ada yang dapat ikan ome kau kori. Apa nama? Enggak. Wah, apa nama? Di umpan sawi yang dia. Bisa. Oh, coba. Masalah apa? Pelampung kan? Mantap. Oke. Nih. Oke teman-teman, sekarang saya mancing di Sungai Kalijanggo, di mana tempat ini sering teman-teman yang mancing di sini mendapatkan ikan yang babon-babon lah, seperti patin, ikan mas, ikan nila. Jadi kita ingin berburu-buru ikan patin, target ikan patin di sini teman-teman. Ya doakan aja agar kami mendapatkan target yang kami inginkan. Oke. Oke, ada yang set teman-teman. Wow. Nih. Baung. Ya pisau salah. Matul. Strike. Strike. Baung, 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 baung.
Wow, itu pancing baru tuh. Hah? Apa merek katrolnya? Stargin. Target. Stargin Target. dari Malaysia langsung. Target dari Malaysia langsung teman-teman. Iya. Ngupload nggak bisa siko. Ngupload nggak bisa siko dong, tak ada bacaan apa. Yang berdogo. Minimal ya, minim aja boleh 3 kilo nak. Maksimal berapa? 7,5, 8 kilo, 10 kilo. Siko memang tompe ikan godang-godang deh. Oh, Sampai ke ujung. Langsung orang apa tuh bang tanya kan. Dari itu dari simpang tuh. Dari simpang tuh kan. Sampai ke simpang yang di ujung sana. ya tunjukkannya mana cara orang. Mau reaksi deh. Sampai paket nanti ke Sal. Sampai paket nanti ke. Oke, ya teman-teman. Maaf tadi nggak sempat untuk bikin videonya. Nih, ikan patin. Baru dapat. Dimuntahkannya airnya teman-teman. Wih. Dua pancing juga. Satu besar dan satu kecil. Hai bro, ikannya lagi puasa. Oke, katanya ikan lagi puasa, bro. Udah ada dapat, Bang? Udah ada dapat? Pancang kumisnya itu kenapa itu? Oh, ikan laut itu. Ya biasanya kalau naik air kan, ngikut dia kan. Begitu surut. Sama bau batu. Oh iya, itu teman tuh ada 2 ekor tuh dapat bong batu. Kalau pasang dia baru pasang tinggi payah makan ikannya. Iya sih. Umpan apa membuat? Udang. Udang. Kemarin di sini juga. Kemarin dapat pari. Di mana? Di sini. Besar, Bang. 22 on lah. Umpannya? Udang. Enak daging pari itu, Bang. Lumayan juga lah. Kalau pandi kita ambil ngapanya? Masainnya. Karena banyak juga lendirnya.
Oh itu udang tuh bang. Oh umpan udang teman-teman. Tengok nih wak nih umpan udang. Udang kolam itu kan. Hmm. Sebesar patin yang ada di kolamnya Haji Maskur. Nih, masih kecil, 4 jarian. Mudah-mudahan di sini ada, karena di sini spotnya memang spot patin. Banyak ikan seluang kecil-kecil nih teman-teman. Tuh. Banyak ikan seluang. Teman-teman, ini spot saya yang ketiga. Udah dingin, kita mencari suasana yang dingin. Mudah-mudahan di sini ada yang makan pancing saya. Teman-teman, oke, suasana. Oke bos.
Oke, saya baru dapat 1 ekor teman-teman. Entah sampai kapan saya mendapatkan tambahannya. Yang penting sabar. Ano plastik anu sal? Ano yo? Plastik yang di kantong anu tadi. Nalay ni. Oh ya? Ingin. Oh tinggal lah. Sepasok pasti. Nah, Elok dito sepasok. Pantau makan pantau. Enggak. pantau tak ada kodang-kodang lah. Hah? Kayu na ngodang. Alay kayu kacik. Itu nama ni kocek tu. Hah, tengok kodang kayak ha. Ini ni kacik alay dah. Iya, gawak kadang nganya apa lah. Hai. Ah, terdapat ikan mancing pantau kita, guys, mantap. Yeehaw. Mbak Ulo, Mana ngodang pantau. selalu kodang pantaunya. Pancangnya kan yang senggol sah. Alay, tadi Oh, kacik. apa-apa ni dapat. Dia tunggu ya. Strike! Pantau pai Izan. Strike! Strike, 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 strike! Ikan paling besar, 200 kilo. Wah! Pantau pai. Jadilah dapat hidaang. Punya perlu nengok ikan channel koko. Aku teristimewa pantau. Engkau orang kesusahan. Bersihkan susah. Bersihkan susah. Spot yang keempat.
Capek mancing batu dari tadi kan dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya teman-teman, ini cara untuk membuat pancing udang. Nih, ketang untuk muternya. Oke. Alatnya sederhana saja. Putar. Oke, jadi pancing udang. Kita buat lagi. Ini bahannya. Oke teman-teman, yang kita siap, kita langsung bandai, let's go. Kita cari pantau paling besar. Entah paling besar apa udang.
teman-teman. Langsung kita praktekkan. Oke, langsung kita praktekkan. Kita perlukan yang seperti ini. Kita ambil pancing. Langsung kita praktekkan. Nih yang saya buat barusan. Langsung aja kita praktekkan. Oke. Cara masuk udang, cara masuk cacing. Kita tambah lagi. Nih. Udah tambah cacingnya. Sekarang kita kaitkan ke sini. Oke. Nih. Kita lempar. Oke, bismillahirrahmanirrahim.
Oke teman-teman, kayak gitulah caranya untuk buat pancing udang. Langsung saya praktekkan, langsung saya lempar pancing udangnya, dan mudah-mudahan kita tengok nanti hasilnya, apakah udang itu bisa saya dapatkan atau tidak. Jadi kayak gitulah cara untuk pembikinan pancing udang. Oke teman-teman. Ayam kayaknya. Tembak udah kena itu. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video kami tentang mancing. Nah, itu ada Pak Jerry. Gimana Pak Haji? Mantap, patinnya banyak. Tuh ada Pak Haji Faisal Patin terjoleh. dari Malaysia. Oke teman-teman, kalau kalian suka video ini, jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Yang nggak gratis tuh nontonnya teman-teman. Oke, tunggu kalian memerlukan paket ataupun jaringan WiFi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.